Шумбрат уледе, о, чумом. Шумбра ульть, вечкевикс эрзя, шумбра ульть, ялгай. Ушодтано таргочинь кортамот, камеранть икеле Боляень Сыресь. Мейсь мон течи пшкадинь аволь тынь. Исяк кучсь вейке од ломань, кучсь сёрма, тов паргонтень промкс. Келя, мейсь тон пшкалят шумбрат уледе, мейсь тон пшкалят сёрмадодо, ёвтынк мелем. Мон ванан ськамон, мерсь ломанесь. Кортынек мартонзо, сёрмалезь, кортынек мартонзо, сон тонавтни школасо, лемезэ а ёвтаса, косто а ёвтаса, мон арсян сонензэ те лезэ а канды. А мон арсян сон видестэ кортась. Мон а содан кие ваныцясь, мон а содан зяро ломанть ваныть, лиясто вейке ломань ваны, а мон пшкалян тынь. Секс те чистэнть саезь мон карман мереме тон, ялгай, шумбра ульть, кенярдан минек вастомантень, ушодтано таргочинь кортамотнень. Васняяк кулятнеде. Минек ули истямо мель седе тов нолдамс кулят эрзянь. Ней арсетяно кода сынст лемдямс, политикадо, эрзякс сэтьместэ, таго мезе истямо. Ансяк те каналось кадови культурань каналокс, теке культурань каналокс. Тень пингстэ, тень пингстэ ули ютазь таргостонть ули куля, конадонть чатьмонемс мелесь арась. Эно, кемгавтовоце чистэнть, аштемковонь кемгавтовоце чистэнть Саран ошсо ютавтозель День России. Ну, кода мерить, мезе истямо День России, ламот Россиясо эрицятне а чарькодить, мезе те истямось. Зярдо тон чарькодят, ёвтык мелеть сёрмат, комментарийс, мезе те истямось. Ансяк лемдизь те вана Инечинть Саран ошсо, Мордова масторонь прявтошсонть, лемдизь сонзэ Мордовия многонациональная. Ну, мон арсян, тевесь вадря, тевесь вадря. Кода сон ютась, мезе теде сёрмадсь, вана мон панжия Мордовиянь известиятнень кулялопанть. Ну, тосо сёрмадозь те вана истямо идиллия, кода весе ульнесь мазыйстэ, Саран ошонь куншкасо, куншкасо ульнесь теке палитра ламо тюсонь, эрьва кодат палят, эрьва кодат оршамопельть раськень, эрьва артистт эрьва кодат, эрьва кодат музыкань курот пурнавсть Саран ошов, вот, кенярдовтомга весе эрицятнень, инжетненьгак, республикань инжетненьгак. Кода сынь сёрмадыть, эффектные эрзяночки и мокшаночки привлекали внимание. Теде башка, Ленинэнь лемсэ проспектсэнть, ули истямо тешкс проспект Ленинэнь лемсэ, тосо ульнесь аравтозь истямо стендэнь кондямо, косо ломантне вансть, кода кодави хаки тюссо камуфляжонь алтымась. Камуфляжные сети вана неть. Седе тов тосо ульнесть казакт, конасто аулясть мендязь тортнэсэ. Седе тов тосо ульнесть невтема истямо, косо ульнесть тема теезь эрьва кода ульнесь невтезь культурась лия раськень: узбекень, туркменэнь, таджикень. Сынст келя те вана невтеманть анокстызь Огарев лемсэ университетэнь студенттнэ. Ансяк лемесь многонациональная Мордовия, ламо раськень Мордовия. Ну, зярдо вана неть вана эффектные эрзяночки-мокшаночкитнень вакссо узбектне, таджиктне, туркментнэ та-кода ну, вадрясто аравтовить. Казактнеяк арсян, мон арсян те аволь раське, ансяк теке казактненьгак тозонь кодаяк путсынек те Россиянь раськень кондямо. Ансяк вана кона ёндо тесэ камуфляжонь тюссо, хаки тюссо камуфляжонь алтымась, монень те а чарькодеви. Кинь те культурась, мезе те невти, кодамо культура? Мон арсян те рузонь мирэнь культура, кона совавты тень весень совавты тень весе раськетнень, весе раськетненень. Ансяк тень пингстэ вана те вана пек мазый артовксось ульнесь, мон кортакшнынь так ули, те шаршав, конань удало кекшезь алкуксонь тевтне. Кода тевтне, неть вана эффектной эрзяночкатнень, мокшаночкатнень. Келесь ёми. Аволь ансяк келесь ёми, ломантнеяк ёмить. Саезь, вана саезь меельце аламо истя ёвтаса, Мордовиянь Конституциянь коряс эрзянь, мокшонь кельтне те кирдий кельть. Сынст статусост кирдий келень. Мезе те истямось? Мезе те истямось? Те зярдо васенце класстонть саезь нилеце классос школатнесэ весе дисциплинатне тонавтовить, максовить эйкакштненень тиринь кельсэ. Мокшонь велетнесэ мокшонь кельсэ, эрзянь районтнэсэ эрзянь кельсэ. Те весе эйкакштненень, аволь ансяк эрзятнень-мокшотненень, татартнэненьгак, рузонь эйкакштнененьгак. Те практикась весе модамасторонь. Ансяк Мордовиясо истя арась, нама. Мон эрян Украинасо. Тесэ, зярдо ули компактно, компактнойсэ эрить раськетне, поляктне, болгартнэ, угратне, нилеце классос весе дисциплинатне максовить тиринь кельсэ, мейле украинань кельсэ. Истя Конституциянь коряс Мордовиясояк нилеце классос эрзянь эли мокшонь кельсэ, седе тов рузонь кельсэ. Тень пингстэ тиринь кельтне тонавтовить седе тов ниле, вете кирда таргостонть. Нама, те мезеяк арась. Вана мезе кекши неть весе вана, кода меремс, киштематнесэ, морамотнесэ. Меельце кеменень перть ёмасть кавтосядт, кавтосядт, кодгемень тёжат эрзят-мокшот. Ёмасть, рузыявсть. Теде башка, аламодо, зярдо саемс кавто тёжа кеменце иестэнть ульнесь ловомась, сестэ нилесядт колоньгемень тёжа ломанть сёрмадсть мон кортан эрзякс, мон кортан эрзякс. Меельце ловомастонть, комсь, кавто тёжа комсь васенце иестэнть, ансяк кавтосядт 20 тёжат сёрмадсть. Мон кортан эрзякс, мон кортан мокшокс. Тень пингстэ минь содатано, кода кортатано минь течи. Минек кортамотне кадовсть вана кудо юткова, кардазга та-косо столь пурнамс, ансяк кортамотне шкинемадо, политикадо, наукадо, сынь, ну, те истя эресь, келесь а касы, келесь а эри, зярдо те кельсэнть а кортыть неть вана администрациятнесэ, кулялопатнесэ, эрьва кува. Вана истямо тев ютась Саран ошсо, Мордовамасторонь прявтошсонть. А минь, минь, минь мартот, минь мартот мольдяно седе тов, седе тов течи те ульнесь энялдома, минь ловнотано эрзянь эрямопингеденть рузонь кельсэ. Пачкодинек минь пельксэнтень, конань лемезэ Романовы Кобыло-Кошкины. Кобыло-Кошкина икеле пельксэнть ёвтнезель мейсэ истя. Вана те Михаил Фёдорович Кобыло-Кошкинэнь покштянзо ульнесть истямо фамилияст, кудолемест: Кобыло, Кобыло, Кобыла, Кошкин. Ульнесь Романовгак, саизе Романов фамилиякс. Эно ловнан рузокс. 24 сентября 1614 года царские бирючи объявили народу, что в Москве Ивашка за свои дела злые и сын Маринкин казнены, а Маринка в Москве от болезни и с тоски по своей воле скончалась. Трехлетнего царевича Ивана Дмитриевича повесили по указанию царя Михаила Романова у Серпуховских ворот. Во времена смуты Московии дважды представлялся случай сойти с особого кровавого пути и двигаться по магистральной линии развития европейских стран. Первым случаем можно считать вступление на престол отпрыска Бориса Годунова, царевича, царевича Федора. Карамзин так отзывался о сыне царя Бориса. Он сочетал в себе разум отца с добродетелью матери и 16 лет удивлял вельмож даром слова и сведениями необычными, в то время был первым счастливым плодом европейского воспитания в России. Сёрмалесь Карамзин. Второй шанс – провозглашение московским боярским правительством королевича Владислава IV, Владислава Жигимонтовича, царем московским. Сонзэ яволявтызь, ансяк сон царекс эзь тееве. Но ему так и не удалось короноваться, путь к трону застила партия столичных попов. Они внушили казакам, что тех лишат хлебного жалования, которое отдадут англичанам для продажи по всему миру. Кода свал тандавлесть вана пеле чивалгома ёнонь мастортнэсэ. Будущий великий князь литовский и русский не устраивал загадочные русские души, упорно следовавшие своим особым путем. В 1619 году из польского плена возвратился Феодор, отец царя Михаила. Всего через 2 недели он принял чин патриарх Московский и всея Руси и определил государственную политику Московского царства, в том числе и отношение к другим верованиям. Всех же еретических вер сквернейшие и лютейшие есть латыняне-попеженцы, попежницы, понеже всех древних эллинских и жидовских и агарянских и еретических вер ереси прокляты в закон прияща. Ну, кода минь нейдянок, те вана, кода мерить, те нацистэнь пшкадема истямо ульнесь. Расистэнь аволь, нацистэнь пшкадема ульнесь. Началась яростная христианизация населения царства, коснувшаяся и эрзян. 29 августа 1629 года неподалеку от села Чукалы правительственные войска разогнали очередной раськень озкс. Государевы людишки целенаправленно вырубали священные рощи, керемети, где народ поклонялся родному богу. Гонения на народную веру вызвали массовую миграцию эрзян в восточном направлении. Московское царство вставало с колен после времен эффективного менеджера Иоанна IV. Те грозный алкукс, сон ужасный. Обновление нормативной базы государственно-правовых отношений через уложение 1649 года никак не облегчило положение порабощенных народов. В 1652 году новым патриархом московским избрали этнического эрзя Никона, Никита Минов, родом из эрзянского села Вельдеманова. Поладса, вана Авакум, Авакум протопопось, сонгак ульнесь эрзянь ютксто, эрзя ютксто. Вана те Вельдеманова велестэнть, Авакумонь велес кеменьшка вайгельбеть ансяк, те башка кортамось. Сегодня многие эрзяне видят в этом нечто значительное, нечто прославляющее наш народ. Нет, он и различные Чапаевы, Гундяевы – это позор эрзянского народа. Минька Минов всячески способствовал угнетению, российской ассимиляции и христианизации родного народа. По существу он самый обычный манкурт, который в 1655 году за 360 лет до сегодняшних людей, утративших национальную память, говорил о себе: «Я русский, но по убеждению и вере я грек». Истя кортась Никита Минов, Минька, Минька Минов. Секс сон эзь лово эсь прянть эрзякс, сон теевсь рузокс, ёжонь кувалт, сон ульнесь грек. Так было тогда и так остается и сегодня. Человек, лишившийся национальных корней, готов быть кем угодно. Эрзяне метко подметили обезличивание, производимое процессом русификации. Вчера эрзя, сегодня мордвин, завтра русский, послезавтра никто. Будем ли мы считать Никона эрзя или нет, это никак не отменяет факт. При нем жизнь порабощенных Москвой народов ухудшалась. Возмущение росло, и вскоре нагноившийся чирий Московии должен был лопнуть. Ней ловнотанок омбоце пелькс, седе тов молиця пелькс, Жанна де Арк из Арзамаса. Анна Арзамасская, Темниковская, родилась в селе Выездная Слобода 1600 нолдынк чумом, текстэсь а текст текстэсь аволь статьястонть, текстэсь а статьястонть. Мон арсинь пельксэнть ловномадо икеле мон ёвтан зняро валт. Алёна Арзамасская, Алёнадо, Олянь авадо, Арзамасонь Алёнадо. Сонзэ лемдить рузонь Википедиясо сёрмадозь Алена Арзамасская, Темниковская, казачка, возглавившая крупный отряд беглых крепостных людей. Ансяк мейсэ тесэ рузонь лукавствась? Те вана, те вана Арзамас рузонь ошокс велявтсь, сон икелеяк ульнесь Арзамас. Ансяк тёжа ветесядт ведьгемень нилеце иестэнть, те зярдо Рав чирева кепететсть раськетне, рузтнэ мерить Черемисская война. Вана сестэ, сестэ ульнесь Арзамас вакссо стявтозь выездная слобода. Вот тозонь усксть кодгемень казаконь семият. Ансяк те ульнесь, кода меремс, аламодо а сядо иеть ютасть. Ютасть 81 ие сеть шкатнестэ. Секс казактне тосо арасельть. Те ульнесь велесь Алёнань пингстэ, те ульнесь веле, косо ламо эрьва кодат ульнесть артельть, кода течинь кельсэ меремс, ламо мезе тейсть, те башка кортамо. Ансяк неть кортамотне Алёна, Алёнадо кода казачкадо, сынь апак юровто, мезеяк лангсо апак юровто. Нолдык чумом, истя понгсь сёрмадозь. Нолдык, нолдык чумом, истя понгсь, те мон важодинь и кадовсь те сёрмадовксось. Ловнотано эрямо пингеденть. Среди историков не утихают споры не только о фактическом начале гражданской войны Степана Разина, но и о том, что это вообще было. Удивляться здесь право нечему. Историю восстания Романова основательно исказили. Царизм именовал разинцев ворами и разбойниками. Советская версия трактовала ту войну как классовую борьбу крестьян против помещиков, бояр и монастырей. Имеется версия, что тогда разразилась война Московского царства с Астраханским ханством. Москва рассказывает, что события происходили в 1667-1671 годах, но многочисленные свидетельства современников повествуют о 1677 и 1680-х годах. Оставим решение этого вопроса до поры, когда перед историками откроются дверцы сейфов российских архивов. Для эрзян та война носила национально-освободительный характер. И не только для них. Даже советское кино о Степане Разине демонстрирует, что большинство повстанцев, там, лица не русской наружности. Существует гипотеза, что Степан, сын Тимофея Рази, принадлежал к народу Эрзя, потому что именно так тогда называли нас. Ты кто? Разя? Ты чей? Разин? И это не единственный аргумент в пользу эрзянского происхождения Степана Тимофеевича. Но, как и многие другие вопросы, он ждет раскрытия сейфа, ныне скрытого за семью печатями. Во всяком случае, Разин был не тем, кем нарисовала его история государства российского. Национальная освободительная война охватила все Поволжье. Одна из самых известных участниц, Алена Арзамасская, национальная героиня эрзян, которую московиты называют русской Жанной д'Арк. Весе садызь, мезе минек ульнесь, весе салызь. Она руководила двухтысячным отрядом эрзянских воинов. После освобождения повстанцами города Темникова ряды ее отряда разрослись до 10 тысяч бойцов. На его подавление ринулись регулярные войска карателя Юрия Долгорукова. В сражении в открытом поле повстанцы потерпели неудачу. Алена с малыми силами отступила за городские стены и приготовилась их защищать. Но лучшие люди города, сехте вадрятне, открыли ворота и вышли к карателям с подарками. Вместе с немногими верными людьми Елена укрылась, Алена укрылась в церкви. Она продолжала там так упорно сопротивляться, что сначала расстреляла все стрелы, подстрелила семь или восемь стрельцов, а после того, как увидела, что дальнейшее сопротивление невозможно, отвязала саблю, отбросила ее и с распростертыми руками легла навзничь у алтаря. В этой позе ее нашли и пленили, писал немец Иоганн Фриш, собиравший свидетельства о восстании Степана Разина. После изощренных пыток эрзянку приговорили к сожжению. По словам одного из свидетелей, перед казнью Алена выразила желание, чтобы больше людей вели себя подобно ей и сражались так же храбро, как она. Ее мужество проявилось также во время казни. писал в своих учебных беседах Иоганн Фриш. Она спокойно ступила на край сруба, сооруженного по московскому обычаю из дерева, соломы и других горючих веществ, перекрестилась и, свершив другие обряды, мон арсян те ульнесь эрзянь, смело взошла на костер, и даже когда пламя охватило ее всю, не издала ни звука. Вана истямо кеме эрзянь, виев эрзянь ава. Героическая жизнь и мученическая смерть эрзянской Жанны д'Арк навсегда останется в нашей памяти как ярчайший образец для подражания всем борцам за свободу. Менее известен другой национальный герой эрзян Боляень Акай, Акай Боляев. Он родился в селе Костяшево, недалеко от Саранска. Служил мурзой в Атемарской крепости. Отряд Акая состоял преимущественно из эрзян. Благодаря знаниям и опыту командира повстанцы долго и успешно противостояли карательным войскам воеводы Юрия Барятинского. Последним оплотом восставших стал город Ардатов. К тому времени армия Акая насчитывала 20 тысяч воинов при 20 орудиях. На ее уничтожение отправились объединенные силы царских войск численностью более 30 человек. Войско повстанцев потерпело поражение. Акай Боляев попал в плен, а затем, по личному приговору Юрия Долгорукова, героя четвертовали в Красной Слободе, ныне Краснослободск. Село Костяшево Юрий Долгорукий приказал сжечь, как прежде его предки сожгли Рязань, и запретил селиться на этом месте современникам и в следующем поколениям. До ныне точное местонахождение Костяшева установить не удалось. Еще меньше мы знаем об украинском следе в восстании Разина. О нем поведал писатель и краевед Александр Солодар в книге «Мордва», повествующей о селе Мордва Черкасского района, переименованном в 1946 году в Красноселье. Так вот, готовясь к восстанию, Степан Разин искал надежных союзников. Одновременно с этим гетман Петро Дорошенко, вынужденный вести войну на нескольких фронтах, в том числе и против Москвы, также стремился заручиться поддержкой донцов. За 3 года до восстания, 22 декабря 1667 года, воевода Белгородского полка Барятинский сообщил в разрядный приказ: Писал решетиловский атаман Левко со товарища к полтавскому полковнику, что в Чигирин к изменнику Петрушке Дорошенко прислали станицу, 10 человек о двуконе. А пишет да он Стенька к нему Петрушке, дабы он и шел наскоро муравским путем на твои, великого государя, украинные города войной, и Дорошенко да послал в Крым к татарам Жуленко назад тому 3 недели, а которые да приехали к нему, Дорошенке, от двора Стеньки посланцы, онные да поставлены в Крылове. Известно, что в Каспийском походе Степана Разина активно участвовали запорожцы. По всей вероятности, они и служили связными чигиринского гетмана с донским атаманом. Контакты между ними на уровне посольств возобновились в январе 1670 года. Авторы политического портрета Петра Дорошенко Смолий и Степанков пишут: в поисках потенциальных союзников гетман вступил в переговоры с руководителем восставших донских казаков Степаном Разиным, склонявшим его к нападению на южные российские города. Не исключено, что реализация этого намерения планировалась на время проведения левобережной акции, подготовке которой Дорошенко уделял большое внимание. Как бы то ни было, но в разгар восстания на Дону в 1670 году украинский гетман дважды отправлял на левобережье экспедиционные корпуса против воевод московитов и их вассала Демьяна Многогрешного. К сожалению, оба похода оказались неудачными. О взаимодействии Разина и Дорошенко знали и в Варшаве. Осенью 1671 года в сообщениях оршанского судьи Комара, литовского референдария Бжостовского и холмского воевода Гнинского находим упоминание о руке Дорошенко в организации бунта на Дону, ставившего с целью создания государства в Астрахани. Вполне вероятно, что в состав донской делегации в Чигирин входили представители народа Эрзя, составлявшие едва ли не основную движущую силу восстания, пишет Александр Солодар в своей книге. Минь улинек те велесэнть, Чигирин ошсонть, велинесэнть улинек эрзятнень марто, тосо пек ламо ломанть, конат чамаст эрзянь. Александр Солодароньгак низэ эрзятнень ютксто. 27 декабря 2020 года в Мордовии праздновали 350 лет освобождения Саранска от разинцев, что со всей очевидностью подтверждает факт, что и СССР, и Российская Федерация – это всего лишь реинкарнация все того же Московского царства, а не какие-то другие государства. Если они празднуют, зярдо сынь течинть. После подавления восстания Степана Разина эрзянам запретили иметь оружие, заниматься охотой и кузнечным делом. Усилился крепостной гнет, обострились классовые противоречия между крестьянами и помещиками. Стремясь сохранить свободу, эрзянские семьи уходили на восток, подальше от притеснителей. Часть эрзян направилась на свободные земли возле Дикого поля, под защиту донских казаков, где уже зрело восстание Кондратия Булавина. Именно поэтому Кондрат Афанасьевич слал универсалы с призывами в места, где жили эрзи. Его зову вняли ломовские уезды, но основная масса эрзян воздержалась. Вскоре восстание жестоко подавили, многие донские станицы уничтожили, часть земель отобрали, беглецов вернули владельцам. Дон утратил независимость. Вы спросите, а при чем тут Эрзя? Дело в том, что в 1717 году кубанские ногайцы и черкесы воспользовались тем, что почти все войска Петра I воевали со шведами и пошли в набег, известный как Кубанский погром. Они совершили рейд на Саранск длиною в 1000 километров, практически не встречая сопротивления, и, разорив местность, вернулись домой все сырьем до 18 тысяч человек. Подобное стало возможным благодаря малой численности донских казаков, уцелевших после царских репрессий. Останавливать захватчиков оказалось некому, а казаки-некрасовцы даже поучаствовали в набеге, ну, наверное, в набеге. В мире все взаимосвязано, как тогда, так и теперь. Так, улить ванытят, те вадря, сюконян, весенненькие ваны, ловнотано седе тов, ней ловнотано Эрьмезенть, косо эрзякс, косо минь лоткинек, минь лоткинек, зярдо вастовсть Эрьмезь тувонь ванытянть марто, вастомсто, кортамсто Эрьмезь алтызе эсь сазоронзо те тувонь ванытянтень, а тувонь ванытясь алтась теемс весе тевензэ Эрьмезень, максомга Пурейша Котовань Эрьмезень кис. Мон ловноса вишка пелькс ловнозденть. Корты тувонь ваныцясь: Ней молян теветь парсте якавтсынь. Велявтындеряйть тевень а парсте, нолдан вейке нал, вишка сардошка. Таргик локшиненть, локштят тейсэнзэ. Нолдан омбоце салмуксонь эчксэ, сестэ кавксть локштят. Нолдан колмоце чова эскешка, локштяек сестэ кедеть сэредемс. Озась ваныцясь крандаз потмаксос. Велявтынзе сон мекев айгортнэнь ды голдорк ансяк сельгень прамс пачкодсь. Содынзе палманьс корнай айгортнэнь, ютась кардазга лишмень пуло сэрьс, сакалтнэнь таркас пулонть сюлмизе ды совась мейле Пурейшань кудос. Ашти Пурейша киякс куншкасо, ловонь кондямо од ашо кенде пейди алонзо, киякс куншказо пешксе ярмакто, сиятне жойнить, сырнеть чоледить, кортыть эськаваст кольняй вайгельсэ. Ловны Пурейша таштазь чонданзо. Пешти вейке чакш, укшторс чаповтсы. Сон пеель марто путы ванстыця. Пешти омбоце тумос тешкавтсы. Узере марто стявты ванстыця. Тувонь ваныцясь кармась кортамо. Сюпават, покштяй, мери ваныцясь. Мезеть тонть арась, монсень сельмень несть. Ютынь кардазгат пешксе айгордо. Совинь кудозот, эцезь ярмакто. Секс кортыть валсо ды ёвтнить ёвкссо лия масторга весе тонь ланга. Ансяк ве теветь а вельть кодамо. Кортыть ломантне яла удалга, ды аздан, кода кемемскак сенень. Тонь ули келя максмо тейтереть, Сэтьме Котова сонзэ лемезэ. Вень менелень сэньшть палы сельмсэнзэ. Варштат сонзэ лангс, пародо пешкедят. Гуень кельсэяк сон а сялдови. 30 парть ёразь улинзэ, таштазь паронзо. Ансяк течимес сонзэ арасель а токицязо, а кевкстицязо. Кие истя кортась цюцё келезэть? — пижакадсь эзь кирдть кежев Пурейша. Велявтынк мекев эрзянь од цёранть, пеле ки лангсто сонзэ мурдавтынк, кадык весе несызь, кадык пешкедить, ды, паряк, мейле гуень келест пштиднесызь. Аламос лоткан, валт, конат чуросто вастневить. Кенде — те понасто кевердезь ацамо, вельтявкс. Кенде веле, содатадо, ули эрзянь. Чондат — те ярмакт, эрзянь валось. Ярмакт валось эрзянь, сон сась, мон арсян, те ордастонть, а вана эрзянь ульнесть эсь, эсь вало, эсь лемезэ ярмактнень, чондат. Сэньшть — те сэнь тюсонь. Ёразь улинзэ, те Котовань Ёрань улинзэ, те анокстазь ули парозо парьсэ, рузокс приданное меремс. А вана зярдо Пурейша кармась сёвномо тувонь ваныцянть, сон мерсь: цютё келезэть, те тирей келезэть, те сёвномо вал. Икеле минек рузонь мирэнть самодонть икеле минек арасельть истят позорямо валт, кодат течи. А вана те вана истямось ульнесь цютё келезэть, зярдо тонеть а вечки, мезе ломанесь корты. Эзь кенерть истя мереме Пурейша, панжовсь кенкшезэ кудонь келесэ. Совась варма кошт, ютась аксялга, вармадонть мельга совасть половецт. Кискань чине кандсть арасть ве ёнов. Кармасть ирнэме вачо верьгизэкс, ирныть верьгизэкс, ваныть аксялга, никсить ужова, кортыть салава. Конань панст ведьме нулны кургсонзо, конань лишмень терть тарны пейсэнзэ, конань кшнань локшо вешки кедьсэнзэ. Ашти ваныцясь, учи мезть улить. Кудо куншкас лиссь вейке половец. Локштядсь локшосо ландявмозонзо. Локшонть ёртызе, кармась кортамо. Эзинек содавт нать теть Пурейша. Кода истя тон нацяс стувтымизь? А ледить мельзэть минек тевенек, маныть чентинек минь тонть ве велеть, мелят салынек сядо ломанеть, ней сыргакшнынек тонсеть маштомо ды маринек минь ули тейтереть. Ули тейтереть, ули истямот, конань сельмс варштазь стувтсак менеленть, кортазь мартонзо пекеть пешкеди. Кучимизь тонеть минек покшонок. Мерсь сон минек кармавтсь туемстэ пульзямс икелеть, недямс пильгезэть, нолсемс пильгалксот кежеть ютавтомс. Сон арси тонеть раськекс теевемс, максык сонензэ мазый тейтереть. А ёми покштяй максындерясак, эсь кедь лангсонок тестэ сайсынек, нилесядт туреть тензэ макстано. Маней чинть ладсо сонзэ оршасызь, лишмень пулосо кинзэ теньсесызь. Эльдень ловсосо шлясызь пильгензэ, весе эйсэнзэ кармить озномо, сонзэ прявельксэс прявелькссэ ансяк тардеме. Чуросто вастневиця валт невтезь Яков Кулдуркаевень. Ужо те угол, ужова, уголга, рузонь валось, ней эрзятне кортыть угол, а ансяк ули эрзянь вал ужо, те угол. Панст ведьме те лишмань ветямонь, те кшнань, рузокс меремс повод, терть пикс, килькш, конасонть сюлмсить ракшань пильгензэ, кортыть минек лишмесь тертязь. Кшнань, кшнань локшо, мон арсян, те аволь чуросто вастневить те вал, ламот содыть, мезе самось кшнань локшо. Ну, вана сёрмады Яков Кулдуркаев, кедьсэ, кедьстэ теезь кувака, кедьстэ теезь кувака панемапель, вачкодемапель, ременной кнут. А тесэ вана он ёвтавлинь вана мезе. Сёрмады кедьстэ, кедьстэ теезь кувака панемапель. Кядьстэ эрзякс, видестэ эрзятне кожа лангс мезть кядь. А вана зярдо те вана эсь ёмась минек тешкстнэнь ютксто, карминек кедь, кедь и кожаяк кедь. Чентямс те пултамс велетнеде зярдо кортась половецэсь. Стака превть совасть Пурейшань пряпотс, апаро таркас пезнасть сельмензэ. Токизе сонзэ секе кортыцясь: Пек иля арсе покштяй се ланга, судот кувалма истя иля вант, ёвтык эсь мелеть, валот комавтык. Мейле тердьсынек минек ханонок, сон учозь сизесь тонь валот эйсэ. Пейдезевсь, пейдезевсь эзь кирдть кежев Пурейша. Маней мельспаро чамаванзо срадсь, чинев ханонтень мерсь сон самодо. Вана мезе минь чарькодтяно. Пурейша истовтызе весе, мезе алтась Эрьмезнень эсь поланзо марто, Пурейша поланзо марто. Сон мерсь Эрьмезнень: Алё, азё кудов, сак миненек иень ютазь. А ней вана сон анок максомо Котовань те вана ханонтень. Мерсь совадо, совамодо, самодо. А совави хан кенкшка а кельги, 30 сэльть сонзэ эчкезэ, паро тодовшка куяз чамазо. Совась та-кода, озавсь масторов. Киякс куншкасо прянзо велявтни, прязо пештешка, пешксе чаводо. Весе эйсэнзэ ванозь талакадсть, эзь тандадт ансяк тувонь ваныцясь, озась масторов ханонть каршо сон. Ютась сельмсэнзэ, кармась ракамо: Косто тынь муинк овтонь тундолксонть, Тезэнь ландявтынк седей тюнгольксэнть, Кепединк тестэ те поза паренть, Кежень сыйть пештьса чинев позадо, Олгсо пупстаса котов сестэ. Ара истямо, покштяй, эряви тейтереть коряс муемс од цёра. Покштяй, мон тонеть невтян од цёра, педьса седееть, туи мелезэть. Ули од цёра паро морошка, сон умок правты тейтереть мельга. Аштекшни сон ней чаво паксясо, аварькшни тосо килей нежедезь, ашо яксярго сонзэ мельсэнзэ, мазый Котова сонзэ превсэнзэ. Аварди тосо, кольги килеекс, пайстомо куко ливтни вельксканзо. Кадык сы, покштяй, ары икелеть. Мерсь истя тензэ тувонь ваныцясь, ды седе курок вишка нал таргась. Нолдызе налонть кардаз куншкасто, вете вармань пачк ютась се налось, пачкодсь Эрьмезнень, пезнась эйзэнзэ. Маризе Эрьмезь сардонть кирьксэнзэ, локштядсь масторов локшинесэнть весть. Кизыря тувось велявтсь айгорокс, велявтсь айгорокс, чувтонь сэрь кирнявтсь. Эрьмезень сэвме кургонь автезь ардсь. Кундызе Эрьмезь кавто пиледе, онкстызе сонзэ кода эряви. Арды эйсэнзэ кува мелезэ, арды айгорось леень латконть трокс, ниле ёндолокс киштить пильгензэ, пиже качамо кады мельганзо. Сельгень прамс пачкодсь Пурейшань кардазс, пачкодсь, повизе ханонть айгоронть. Кайсинзе Эрьмезь кардазс нуланзо, мазый панарсо апак пельть совась, совась, сюконясь кода эряви. Неизе ханось, кармась потамо, потась веёнов, эцесь аксялов, варштась, ялганзо косояк арасть, сонстемензэ сынь весе орголесть. А шкастот тон сыть, иесь эзь юта, мери Эрьмезень киска Пурейша. Эзить макст монень тон арсема шка, тондеть мейле мон ансяк кенеринь лисемс кардазов, сельгемс масторов ды кудос совамс. Мезеяк эзь мерь Эрьмезь сень каршо, сускизе ансяк чова турванзо кеншка лисемсэ. Вана истя Кулдуркаев сёрмады, кода зярдо вана Эрьмезь алтызе сазоронзо тувонь ваныцянтень, сон мерсь: ветятан сазоронтень, тук мелезэ, мелезэнзэ. Зярдо карми сазором тонть вечкеме, сестэ мольдяно тетянень-аванень, карматано тетят-ават марто кортамо. Истят койтне улест. Пурейшань койтне лият. Кортатано аламодо кувать течи. Ансяк прядомадо икеле вана мезе ёвтан. Течи минь теинек, мон а ськамон, минь теинек эриванмо, тосо морыть Йовлань Оло тейтерьканзо марто, Галя лемезэ тейтерьканть, морыть моро Инешкипазонь моро Моран тонеть Инешкипаз. Сон теске, теке, теке лопасонть инязоронть, ванынк совадо, совак ванык, но свал истотови. Совак ялгай ванык, кунсолык моронть, ули мелеть сравтник, путык ковгак эсь куронтень, невтик содавикстнэнень, ялгатненень кучик. Эрзянь келенть истя ванстасынек, зярдо весе карматано кортамо эрзякс, пшкалеме вейке-вейкень эрзякс. Зярдо истя ули, минек весе ули вадрясто, помехи какие-то сёрмадыть. Вадря, кода лись, истя лись. Вастомазонок, ялгай, сы таргочись.